Hello everyone, once again welcome back to my another video. Apni khan moi la news to olop informative lagise koile like dibole napahoribi aro apni khan notun ase koile to subscribe kuribole napahoribi. Aji la first news to Meitei organizations la Women Wings Coordinating Committee on Manipur Integrity aro Female Vendors of the Ima Keithel khan pra Minister aro Legislative Assembly la members, tate etu Manipur State la Legislative Assembly members khan ki Jiribam te kali pra to tai khan tate jai kena tate ki issue ulai kena ase, etu to resolve kuri dibi koi kena tai khan pra huti ase. Maiki organizations khan pra etu bi hutise ki Chief Minister la advance security khan ki militants khan pra attack kuri kena government khan kile etu la opor te chup ase koi kena huti ase. Etu la news to apni khan ki already koi dise. Etu Chief Minister to date 11 te tate Jiribam te jabole thakise hoile bi, etu jai dibole nimite tai pra security advance khan to pathai dise hoile bi, adha rasta te militants khan pra to attack kuri kena thakise. To enika attack kuri kena bi government khan to etu la opor te kile chup bohi ase, kile response nadi koi kena organizations khan pra hutise aro Assam Rifles khan pra Jiribam la residents khan to tate bohi kena thaka khan to hatai di kena militants khan pra ghor to tai khan la resident khan la ghor to cholabole nimite allow kuri dise koi kena organizations khan pra accuse kurise. Aro etu bi koise, central government pra to etu Manipur la upor te divide and rule la policy etu thali di kena sob Meitei community ke morai dibole nimite kuri ase koi kena accuse kuri ase. Etia koa nishina poila bi etu Kuki la organizations khan pra bi etu government khan to Meitei khan lote support kuri ase koi kena eneka tai khan allegations lagai dise. Aro etia to etu Meitei community organizations khan pra tai khan ke eneka divide and rule policy to thali di kena morai dibole kuri ase koi kena tai khan bi accuse kuri ase. To moikhan to etu to articles kinika publish kuri ase, etu hisab te moikhan apni khan ke etu convey hi kuri di ase. Hoile bi etia koa nishina tai khan alag alag organizations pra claim kuri ase. Etu nishina moikhan bi etu kot te tai khan kot te thik koi ase, kun pra thik koi ase, etu to moikhan bi kobole napare. Government pra issue to resolve kuri dibole paria nai koise koile, etia Jiribam te tai khan tate violence olai kena thaka etu khan to Government of India nohoile to state government khan pra etu tai khan la problem khan to resolve kuribole paria nai koile, etu jhamala to peace ani dia nai koile to tate la ministers aro tate la MLAs khan to etu government khan pra to resign kuri dibo lage, resign kuri kena alag manu ke ahibole dibo lage koi kena tai khan pra etu huti thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to enika ase, Peren la Deputy Commissioner pra general public khan ke tate la manu khan ke Doctor Ambedkar Medical Aid Scheme te Scheduled Caste aro Scheduled Tribe khan pra bimar time te assistance provide kuri dibole nimite etu scheme te apply kuribi koi kena tai khan pra inform kurise. Matlab to etu scheme to Scheduled Caste aro Scheduled Tribe karne ase, especially etu khan nimite ase. Apni etu apply kurise koile to apni bimar hua time te apni pra assistance to provide kuri dibo, tai khan pra etu provide kuri dibo. Etu nimite etu apply kuribi koise. Tate etu ki bimar time te tai khan pra assistance provide kuri dibo koile to etu bimar khan to apni serious ailment khan thakise koile, matlab to kidney, heart, liver, cancer aro brain la surgery enika kuribole ase, nohoile to apni life te threatening kuria la diseases khan, nohoile to organs khan transplant kuri ase, nohoile to apni la spinal cord khan to surgery kuribole ase koile to etu time te tai khan etu kun manu pra etu scheme to apply kuri kena rakhi kena ase. Etu scheme apply kuria manu khan to enika khan bimar hoise koile to surgery kuribole ase koile to etu te modot pabo, etu scheme pra apni ke modot dibo. Etu apply kuribole nimite apni Scheduled Caste hobo lage aro Scheduled Tribe thakibo lage aro apni la income to 3 lakhs per annum nahobo lage, etu pra bishi nahobo lage koise. To etu khan la niche te kun kun enika poisa pai ase, etu scheme to apply kuribole paribo koi kena etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to center pra additional of tax devolution to state te release kuri dise koi kena janai dise. Tai khan pra etu India te sob state te release kuri di kena ase. Etu sob state te release kuri dia la total poisa to 1,39,750 crore to release kuri dise. Tate pra moi khan Nagaland nimite 795.20 crore to moi khan Nagaland nimite release kuri dibole ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi short pra janai di ase. Next news to, tai khan government form kuri kena first cabinet meeting to loise koise, tate etu meeting te PMAY koi kena moikhan ekta ghor banabole nimite scheme pai thake, building banabole nimite na, tate eligible thaka urban aro rural area te enika families khan thaka kun kun manu eligible ase, enika banabole nimite eligible ase, etu khan ghor khan banabole nimite additional to 3 crore thali dibole nimite tai khan para etu meeting te faisala loise koi kena khobor pai ase. Etu to 2015, 2016 te shuru kurise etu scheme, ghor khan banabole la scheme to etu 2015 aro 16 te shuru kurise. 10 years majute tai khan para report di kena thaka hisab te to 4.21 crore ghor to etu scheme para banai kena ase koise. Aro itya bi 3 crore manu para enika families para banai dibole nimite additional thali dise koi kena tai khan para khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to, Railway Protection Force of NF Railway khan para May date 17 para loi kena May date 31 tak tai khan extensive check aro drives conduct kura de human trafficking aro passenger khan la saman khan chor kuri lua thief manu khan to 32 individual khan ke tai khan para apprehend kurise koi kena janai dise aro 45 minors aro tinjun maiki ke tai khan para etu operation te rescue kuribole parise koi kena khobor kuri kena thaka etu bi janai di ase. Next news to, bishi manu khan etu South movie khan sa khan to jani kena thakibo. Kannada la actor Darshan koi kena tai to aji la din te Bangalore la police khan para 33 years old mota storm water drain te Sunday la din te muri kena thaka la connection te tai ke police khan para detain kuri kena ase koise. Etu to tai para morai dise enika bi nohoi hoile bi etu la upor te questions khan huta huti kuri ase aro investigation to jai ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short para janai di ase. To aji la news to iman hi thakise, moi khan next video te log kuribo.